ada lumbuk parawit kaumanya, ada aja nang bini di kulkas tuh lumbuk parawit seplastikan dibawa, napa garang jeneng bini bawa lumbuk parawit, surungannya hayam bejerang mun kede belumbuk kede nyaman, nih aku membawa lumbuk seplastikan nak berbagi lawan kawan. سر النبي وآل النبي وبركات جميع الأولياء الفاتحة بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم استعنا صراط المستقيم صراط الذين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Yang sama-sama kita muliakan para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, hadirina wal hadirat, wabil khusus yang sama-sama kita muliakan guru ulun ayahanda Tuan Guru Kiai Haji Hasan Masri. Tahmudan Allah subhanahu wa ta'ala mengabulkan semua hajat-hajat sedin sekeluargaan dunia wal akhirah dan hajat-hajat kita bangtaan, amin ya rabbal alamin. Sama-sama kita muliakan ayahanda Guru Tolha Kiai Penghulu, Guru Sarwani, Guru Yahya dan para guru-guru yang berhadir. Mudah-mudahan dengan berkah sedin-sedin Allah subhanahu wa ta'ala berikan keberkahan bagi kehidupan kita dunia wal akhirah, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah thumma alhamdulillahi ma'a syukrillah. Segala puji dan syukur milik Allah subhanahu wa ta'ala yang telah memberikan kita nikmat hidayah, taufik dan inayahnya sehingga kita bisa berkumpul bersama, beriktikaf bersama, menunaikan kewajiban kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala di masjid yang mulia ini. Salawat dan salam marilah selalu kita ucapkan keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat, kerabat, pengikut zuriat beliau sampai hari kiamah, yang mana dengan berkah beliau kita dijadikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala sebagai sebaik-baik ummah. Dan sebelum ulun bacakan kita pada malam hari ini, terlebih dulu ulun banyak-banyak minta maaf, minta halal, minta ridha, minta ampun lawan pian-pian martaan jikalau dalam penyampaian ulun terdapat kesalahan baik yang ulun sengaja atau yang tidak ulun sengaja, jadi berilaan martaan zahiran wa batinan. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darain wa ja'alana wa iyyakum wa iyyakunna minal ulama'il 'amilin wa ja'alna ya rahmanu ya rahimu min awliyaikal muttaqin. Bab yang keenam pada menyatakan ikhlas. Ketahui olehmu bahwasanya ikhlas itu menunggalkan Allah Ta'ala pada segala taat dengan qasad, dan yaitu bahwa menghendaki ia dengan taatnya itu akan semata-mata menuntut hampir kepada Allah Ta'ala, tiada akan sesuatu yang lain daripadanya, seperti dipuji manusia dan harta benda dan dimuliakan dan lainnya daripada segala tujuan dunia. Setelah kita lama dan mengulang-ulang tentang membahas syukur, beliau menerangkan lagi tentang ikhlas, yang mana ikhlas itu adalah ketika kita memperbuat dan melakukan amal ibadat itu tujuannya semata mengharap ridha Allah, bukan untuk dunia, bukan untuk harta benda,
bukan untuk dimuliakan, bukan untuk tujuan-tujuan yang lainnya. Karena kadangkala kita menggawi sesuatu amal ibadah mengharap dunia, bal tu'thirunal hayatad dunya, kadangkala memilih kehidupan dunia, padahal akhirat itu jauh lebih baik. Bahkan nang dianggap sebagai ibadat hanya karena dunia, lalu kada lagi jadi pahala, malah berdosa. Seperti contoh misalnya babinian, misal babinian atau lelakian, aku jesidin mun kada bakarudung keluar rumah supan lawan orang kampung. Nah, berarti sidin bakarudung tadi karena supan lawan orang kampung, bukan lawan Allah Ta'ala. Aku jesidin kena mun kada menyumbang ni dipadahakan orang kikip, kena ngalih lalu menyumbang. Nah, menyumbang tadi bukan karena mengharap ridha Allah, tetapi mengharap takutan dan mengharapkan pujian dari manusia, yang semua itu kada ada gunanya. Maka ada di antara walinya Allah Ta'ala sidin katuju dihina manusia daripada dipuji manusia. Ada di antara walinya Allah bila sidin dipuji sangit, bila sidin dihina berterima kasih. Kenapa? Karena ketika dipuji ngalih jisidin aku menjaga hati, tapi ketika dihina ya sudah. Lalu ketika aku dihina, aku ingat jisidin bahwa aku ni adalah manusia nang pantas untuk dihina karena kadada beisian kemuliaan. Mun kita tak paling leh, ada orang memuji maambung, beri duit, ya kan? Ada nang menyambet, diingatakannya 7 turunan, diingatakannya jakatkin gak diberinya. Padahal orang nang mahina tadi berapa kemuliaan nang didapat. Makanya seluruh nabi-nabinya Allah, seluruh rasul-rasulnya Allah, mereka mendapatkan hinaan dari musuh-musuhnya Allah. Ujar para ulama, nangaran hidup tuh kada lepas daripada 2 perkara, pujian dan hinaan. Selama kita di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kada usah memperdulikan pujian dan hinaan itu. Cukup Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memuliakan kita, tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'. Karena pujian manusia, kalau seandainya seluruh dunia memuji kita tetapi Allah menghinakan kita, apalah gunanya? Emas berlian walaupun dihina, dicaci maki, dia akan tetap berharga. Para wali-walinya Allah, kekasih-kekasihnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, walau dihinakan di dunia, mereka tetap akan mulia indallah, di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kata para ulama, carilah kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan bahwasanya ikhlas itu satu kelakuan hati yang dipuji dan tidak diterima akan amal ibadah melainkan dengan dia. Telah berfirman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin." Surah Al-Bayyinah ayat 5. Artinya tidak disuruh akan mereka itu melainkan dengan menyembah mereka itu akan Allah Ta'ala, pada membersihkan mereka itu baginya akan agama daripada syirik yang besar dan syirik yang kecil. Kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menyembah Allah dalam keadaan ikhlas, hanya mengharap ridha Allah, dan kita diperintahkan menjauhi daripada gawian-gawian syirik yang besar dan syirik yang kecil. Syirik nang ganal seperti menyembah berhala, menyembah selain daripada Allah. Nah, syirik nang halus ini seperti riya, lalawanan daripada ikhlas.
minta lihat, minta pandang, minta puji lawan manusia. Nah ini rata-rata, apalagi maaf bebinian tuh ketuju dipuji, walaupun pujiannya kada bujur, ketuju biniannya dipuji. Paninian tuh nang sudah tuha, masya Allah nih pian bungas bener nih ay kaya bidadari lihom tuh paninian, padahal jauh bener lawan bidadari, kada ada paparakannya, himong tak angkat sidin beceramin paninian. Ya Allah Rahman, rata-rata syaitan itu juga masuk ke dalam hati kita dengan memuji kita. Lalu gara-gara dipuji oleh syaitan dalam hati, timbul sombong, timbul ujub, timbul riya, timbul sum'ah. Nah ini memerlukan ilmu untuk mengobati hati yang demikian. Asik kita sembahyang tahajud tengah malam, maka hari hujan, lampu pajah ulangan, jam 3 sudah bangun, Allahu Akbar, datang tok setan tok dalam hati. Dipujinya dulu kita, mah hibat jua ikam nilah, kawa sembahyang, kawa bangun. Saku kawan ikam tuh kedeharapan kawa bangun malam nang kayak ini, deharapan. Paling sakampungan nang sembahyang tahajud ikam je surangan, ya kah? Dipujinya. Nah bahkan syaitan tuh datang, saku ikam ni kekasih Allah, saku ikam ni je syaitan walinya Allah, kena ikam dapat karamat, bagus ikam beramal tahajud saben malam nang kayak ini, sekira ikam dapat karamat. Nah lalu kada ikhlas lagi amal ibadah kita, kada ikhlas lagi. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa, faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fahijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atun yunkihuha fahijratuhu ila ma hajara ilaih. Nah ini sengaja ulun ulang-ulang bab syukur lawan bab ikhlas ni ulun ulang-ulang. Kenapa? Mudah-mudahan dengan berkah kita maulang bab syukur lawan bab ikhlas ini, kita dijadikan Allah abdan syakura, hamba nang bersyukur lawan Allah, ibadan mukhlisa, hamba yang ikhlas karena Allah Ta'ala. Karena ini dua pokok ibadah hati, sifat hati yang harus kita miliki dalam kehidupan sehari-hari. Bebinian maaf kenapa banyak masuk ke dalam nerakanya Allah? Karena yakfurnal ashir, kufur kada bersyukur lawan laki lawan suaminya. Lelakian banyak masuk nerakanya Allah Subhanahu wa taala, kenapa? Kada bersyukur lawan Allah Ta'ala atas nikmat nang Allah Ta'ala beri. Kada ikhlas dalam melakukan amal ibadah, sehingga kita jauh dan semakin jauh dengan Allah Subhanahu wa taala, dan semakin jauh daripada rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau menerangkan dalam hadis sidin ini, apa je sidin, hanya sanya sah segala amal ibadah itu dengan sebab segala niat, dan hanya sanya bagi tiap-tiap seseorang barang yang berniat ia akan dia. Artinya tiada baginya barang yang tiada berniat ia akan dia, dan tiada baginya barang yang berniat ia akan dia oleh orang yang lain. Maka barang siapa ada perpindahannya kepada Allah Ta'ala dan kepada Rasulnya, maka berpindah itu kepada Allah Ta'ala dan Rasulnya. Artinya barang siapa yang berpindah dari negeri kepada negeri Islam dengan niat yang ikhlas karena menjunjung perintah Allah dan Rasulnya, maka berpindahnya itu mulia dan diterima dan diberi pahala. Ada sebahagian orang yang ditakdirkan Allah hijrah dari satu kampung kepada kampung nang lain, hijrah daripada satu benua kepada benua nang lain, hijrah daripada pulau ke pulau yang lain. Kalau hijrahnya karena Allah, kalau hijrahnya ingin menegakkan syariatnya Allah dan Rasulullah, maka itulah yang ia dapatkan. Dan barang siapa ada perpindahannya karena dunia,
yang mendapat ia akan dia, atau karena perempuan yang hendak dikawininya, maka perpindahan kepada yang barang berpindah itu, itulah yang ia dapatkan. Termasuk begawi. Tulak begawi ke benua orang, kalau ning diharapkan cuman pakulih dunia, pakulih duit semata, itulah yang didapat. Tapi ketika kita tulak begawi ke benua orang, mencari rezeki yang halal, ingin memberikan nafkah kepada anak istri, maka pahala orang nang tulak ke benua orang itu lebih ganal bacarinya daripada orang nang begena di benua. Mencari iwak di negara lawan mencari iwak tulak kesampit misalnya, atau genal sana pahalanya kalau niatnya bujur-bujur. Tapi bila niatnya karena urusan dunia semata, nah itu ganal kadada nang didapatnya. Bebinian juga misalnya ditakdirkan Allah Ta'ala berjodoh lawin benua, imbah kawin dibawa laki ke kampungnya, nah itu niatnya karena Allah taat lawan lakinya, ganal pahalanya. Karena ada kerinduan dengan keluarga, ada ketaatan dengan suaminya, dan lain-lainnya. Maka guru bahari ingat benar, melajari sidin sekira ikhlas jasidin, bila hendak begawi sesuatu itu begana dulu stumat, takuni hati, hendak napa karena napa. Ulun bahari pernah disuruh oleh guru. Waktu itu ulun bahari tegeritik dalam hati, bila umpat saruan to nyaman julun makan, kada makan lagi di rumah, lalu hendak saruan to maharap surungan. Ketahuan oleh guru, lalu guru melajari ikhlas. Ujar guru, jaka aja sedin, ikam bila hendak umpat saruan lah makan bedahulu di rumah. Nah ketahuan sidin, paham mai, berarti ulun ni julun umpat saruan lil surungan, ya kah, maharap surungan. Karena banyak orang saruan maharap surungan tapi harap akhirnya kecewa. Ini pernah kejadian. Nah, gara-gara nak umpat saruan di higa rumah mendengar menangkap hayam, padahal bahasar itu pacangan besaruan. Nah apa ada ujar nang melihat menangkap hayam nih, umanya anu kamaran nih kedusa bemasak umanya napa ngerang abahnya tuh sebelah beacaraan imbah asar, maka kulihat menangkap hayam, kira-kira tuh hayam bejerang surungannya umanya hayam bejerang. Bayah hendak umpat saruan nang bini kada bemasak, ini di Banjar kejadiannya ini. Ada lumbuk parawit kau umanya, ada aja nang bini di kulkas tuh lumbuk parawit seplastikan dibawa. Napa garang jenang bini bawa lumbuk parawit? Surungannya hayam bejerang, mun kada belumbuk kada nyaman. Nih aku membawa lumbuk seplastikan nak berbagi lawan kawan. Bayar umpat saruan lah, tuntung baca doa, sekali keluar surungannya wajik surungannya tanganga bemasak kada. Lumbuk parawit itu apa hubungannya lawan wajik yo? Adakah orang makan wajik bakai lumbuk parawit? Akhirnya masa mana parut mah sudah wajik dimakan, nang bini pulangan membukai. Kayak apa abahnya bayar beli ke rumah nyaman lah, hayam bejarang tadi nyaman lah. Ujar nang laki wajik bungulai jahan. Ujar nang laki wajik bungulai jadi entah masam dah. Jadi jeneng laki adakah bemasak? Jeneng bini pian jo menyuruh kada bemasak, hancap lah kasih bemasak. Nah jangan timbul behual dua laki bini, mana lumbuk parawit jeneng bini, buang sudah jeneng laki. Itu ngarannya biberkatil wajik. Allah. Itu ikhlas dalam masalah satu ibadah, belum lagi ibadah nang lainnya. Mudahan kita kawa ikhlas, amin ya rabbal alamin. Mudahan hajat kita dikabulkan Allah dunia wal akhirah. Mudahan kita diberikan Allah kebahagiaan dunia wal akhirah, mati beriman husnul khatimah, masuk surga bi ghairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ma'in ya hayyu ya qayyum ya bani samawati wal ardi rahmanir rahim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa jidina wa ma kama ghafarna sayyi'an wa li jami'il mu'minin la tansilna samad rahmanir rahim. Allahumma syukna wa man nabiyina hajjal mursalin rahman malaikati muqawwa bi rahman rahim. اللهم اجعلنا واجعل أولادنا من أهل العلم ومن أهل الخير ولا تجعلنا وإياهم من أهل السوء إنك على كل شيء قدير. اللهم ارزقنا علما نافعا بحمد رحمن الراحمين. اللهم سلمنا من آفات الدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وصحبه وسلم. تقبل الله.